Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakay daydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kada kayo. Kakabsat, adda tayon iti may kadwa a Domingo, iti tiyempo ti Adviento. Ket agtultuloy iti panangteneb tayo, iti puso kananakem katatao tayo. Tapno maaddaan to, iti nagpaiduma nga wagas ti panangrambak tayo tumanen, iti fiesta ti Advent, fiesta ti Paskwa. Nagpaiduma daytoy nga rambak ti nasanto na misa, takadwa tayo kakabsat, adda iti imatang tayo, dagiti kameng miyembro iti Integral Youth Ministry, isuda agubwayan ti inanama iti simbaan tayo. Kakabsat nga rod, kadagiti kanito, nga nagliway ken naglabsing tayo, dumawat tayo iti kaasi ken pamakawan ti Apo, tapno may karita ya makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo asi papakumbaba, agkonfessarak iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak iti panunod sao aramid ken liway ko. Basol ko unay, isungag pakpakaasi at ken Santa Maria magnanayo na Birhen. Kadagiti amin ng Angeles ken sa Santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasi dak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasya na tay kumati man nakabalin na Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Ren Apo mga asika. Kumararag tayo. Man nakabalin ken manangaasi a Dios, ipaay mo kadi nga awan ti anyaman nga aramid amang laped ti gagarmi a sumabat iti anak mo. Aramidem kuma nga iti nailangitan a sirib mo a mairanod kam ken Kristo. Dawaten mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi, isu a makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Profeta Baruch. Jerusalem, ugsubem ti pagananay mo iti tiyempo ti panagladingit ken panagrigat mo. Ket yarwat mo ti awan patinggana a kinangayed ti dayag ti Dios. Isaad mo iti ulom ti dayag ti agnanayon a Dios. Ipakita ti Dios ti kinadayag mo iti amin a pagilian iti rabaw ti daga. Kunanan to ken ka iti agnanayon. Agtaod ti talged mo iti kinalinteg mo, ket ti dayag mo iti kinapudnom kanyak. Jerusalem, bumangon ka ket agtakder ka iti tapaw ti bantay.
Kitaem no sa dinu ti pangipanan ti Diyos sa nasantuan kadagiti anak na, anatipon-tipon ang naggapu iti daya ken ti laod. Agragrag sakda tanalagipday ti Diyos. Jerusalem, naisina ken ka dagiti anak mo, nga intalaw dagiti kabusurda. Nagnagnada ngem ita, isublida ida ti Diyos iti dennam. Ket kasala na dayag nga ari iti trono na. Imbilin ti Diyos iti panakadusudos ti amin anangato abantay, ken dagiti agnanayon aturod. Pinagaboran na dagiti tanap tapno iti dayag ti Diyos, agawid da asitatalged dagiti tattao ti Israel. Kas panangtong palday ti bilin ti Diyos, agtubon to ti bakir dagiti nabanglo a pinuon ti kayo, ket linungan danto dagiti tattao ti Israel. Idauluan to ti Diyos iti panagawid ti Israel. Agsublidan to asiraragsak, iti panangiwanwan, iti asina, ken ti kinatalged na, ken nalawlaw iti silaw ti kinadayag na. Ti sao ti Apo. Kastaunay akan kantami gapu iti rag-u, gapu kadagiti na indaklan abanag nga impaay ti Apo. Kaskam lagtag taga-inep, idin subli na kam ti Apo ijay syon. Kastaunay akat katawa, ken kantami gapu iti rag-u. Iti kasta, kinuna dagiti nasyon. Impaay ti Apo dagiti na indaklan abanag kadakwada. Agpaiso nga impaay na kada kami dagiti dadakkel abanag. Ken anyan aragsak mi. O Apo, isubli na kami kadi, iti sigod a kinarangay mi. Kas iti panang puno ti tudom kadagiti na magakarayan. Ipalubos mo kadi adagiti nagluluwa, bayat iti panagmulada agapit danto asiraragsak. Dagiti agsangsangit anapan nagbunobon, asi aawit iti bini, agsubli danto asiraragsak, asi aawit iti apit da. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Tunggal idawdawatan kayo agkararagak, asirarag-u gapu ti panang tulong yo kanyak, iti panakaksaknap ti Ebanghelyo. Manipod ididamo anay kasaba kada kayo agingga ita. Kapkapnekak ati Dios anang irugi iti daytoy na imbag nga aramid kada kayo. Lepas na agingga iti aldaw ni Kristo Jesus. Amo ti Dios apudno ti ibagak nukunak ngagtaod iti musmo a pusom ni Kristo. Jesus daytoy nga iliw ko kada kayo. Daytoy ti kararag ko ay may paay kada kayo. Dumakkel kuma dumakkel itayat yu abuyugan ti pudno a panakamuyo. Ken tumutop a panakaawat yu. Tapno mabalin nyo apilyen kasayaatan. Iti kasta, awan to ti anyaman akin narugit ken panakababalon nyo intun aldaw ni Kristo. Punwen na kayto ni Heso Kristo itinawadwad abunga tinaimbag akababalin apakaitan ukan ken pakaidayawan ti Dios. Ti sao ti Apo.
iti puso intay luktan, kadagiti balikas ana San Juan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adako makada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Maikasangapulo ket lima atawen idi ti panagturay ni Emperador Tiberio, ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea, ni Herodes ti agturay ijay Galilea, ni kabsat na a Felipe ti agturay iti sakop ti Iturea ken Traconite, ni Lisanias ti agturay iti Alibene, da Anas ken Caifas ti agdama kangatuan na papadi. Iti daytamet la at tiyempo, dimteng ti sao ti Dios ken ni Juan nga anak ni Zacarias. Adda idi ni Juan ijay latang, sinursur na ti amin na disso madalanan iti karayan Jordan. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, ket pabunyagan kayo inkas kasabana. Iti kasta, pakawanen ti Dios dagiti basbasolyo. Kas inlanad iti libro ni Profeta Isaias, ijay latang adda mangipukpukaw, isagana yo ti dalan ti Apo, pasayaaten niyo ti pagnaan na, masapol ang magaburan dagiti amin alungog, masimpa dagiti amin abantay ken turod, mapalinteg dagiti killo-killo adalan, matarimaan dagiti lasong-lasong a kalsada, makitanto dagiti tattao, makitanto dagiti amin na tattao ti panangisalakan ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Spiritual engineering. Kakabsat daytoy man iti tema nga intayo pagtutungtungan iti daytoy nga kanito. Padasen tayo nga warwaran, binsa-binsaan, amirisan iti kay papanan na daytoy a tema. Spiritual engineering. Hanya kaditi kay papanan na daytoy. Well, I was inspired apo first by civil engineers na nagpayduma ti genius da. Dikat din no dumalan kayo apo iti expressway, particularly iti Subic-Clark tipo expressway, nagpayduma launay bambantay ngem nagpintas straight highway ti dalanam. This has to involve a lot of genius and creativity. But ultimately, Apo, I was inspired by our infrastructures. Dito'y Ili tayo. Dito'y Santa Cruz. Nagpayduma compared kadagiti daduma nga Ili. Yeah? Nagpintas di daldalan, adati silaw, yeah? Nagsayaat. Pampanunutok apay nga ta nga kadagiti daduma. Ngem apo, well, sa bali nga topiko data, spiritual engineering inspired by the genius of civil engineers. Iti wagas ken kabalinanda nagpayduma launay. Ngem igunam-gunam iti ebanghelyo kakabsat that big ideas are not always the brightest. Adda iti nagpayduma nga diskarte iti Dios nga saan ang mautob no daduma iti panunot ti tao.
Malagip yu pay laeng apo iti pakauna iti ebanghelyo. Malagip yu apo. Malagip yu nakong iti pakauna ti ebanghelyo. Ada iti malagip yu it may panggap ti ebanghelyo. Kakabsat nakakatkatawa. It is as if Saint Luke is expressing a joke. Nangigantayo kakabsat, dagiti nagan, dagiti agkakangato at tao. Ibasak manen, iti pakauna, iti ebanghelyo. Maikasangapulo ket 5 atawen, idi iti panagturay ni Emperador Tiberio, ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea, ni Herodes ti agturay ijay Galilea, ni kabsat na Felipe ti agturay iti sakop ti Iturea ken Traconite, ni Lisanias ti agturay iti Abilene, da Anas ken Caifas ti agdama akangatuan a papadi. Dagiti nagan, dagiti nalalatak a politiko iti dayta a tiyempo, the big shots in society, global, regional, and local politics, manipod iti Roman emperor nga iso ni Tiberio, agingga iti Roman procurator iti Jerusalem ni Poncio Pilato, the governor, the tetrarchs, patipay dagiti kangangatuan a papadi. Ngem kakabsat, these are all people of big heads and big ideas for the world and for society. Ngem, kas nangigantayo iti ebanghelyo na itukit, iti daytamet la at tiyempo, dimteng ti sao ti Dios ken ni Juan nga anak ni Zacarias. Saan ket kuma, adagiti nalalatak, anagnagan, anangigantayo. How embarrassing. Di ka dinapo? Maigunam-gunam dito'y the contrast. The Word of God came to an obscure man who is living out there in the desert. It does not even come from the center nor the city, but it came from the desert, from the countryside, from the periphery. Iso sa bali talaga ti diskarte ti Dios tayo. Ngarod kakabsat, pagtutungtungan tayo. Anya kadi aya daytoy nga diskarte di Dios. That is spiritual engineering. Amo tayo amin kakabsat, tay kanta nga God will make a way. Amo tayo, ubeng amuyo. Insuro the sister. God will make a way when there seems to be no way. Pipig sayo. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Nagpintas nga kanta, di ka din po. God will make a way. Nagsayaat, nagpintas. Ngem ti problema, kakabsat iti daytoy a kanta, ket no iururay tayo lang yan ti Dios nga agaramid ti dalan wenno pamuspusan. Baka met no agbalin tayo asasadot. God will make a way. Dati problema, ada dadagsen, ada parikot, ada risiris, God will make a way. We might be waiting for God to build a highway all the time. But actually, God is teaching us how to make a way. How to make a way for God in our lives. Dahito'y kakabsat ti igunam-gunam
iti tiyempo ti Adviento. Saan ti Adviento, saan amay panggep iti Dios nga agaramid iti dalan. No di ket datayo mismo ti agaramid iti pamuspusan. Advent is not about being idle in waiting. It is actually actively waiting. Isungarod nga nangyigan tayo, nga naitukit iti ebanghelyo, dagitoy abalikas. Pasayaaten nyo ti pagnaan na. Saan namot nga inbaga, pasayaaten to ti Dios, ti mismo apagnaan na. No diket di datayo at tao, we will engineer the way of God tapno agsaknap iti panagbiag tayo, iti grasya ken panangiturong na. Dayto iti ingunam-gunam ni Juan Bautista. It is not God making the way. Each one of us, you, make the way. Apo, don't just wait. Build a highway for our God. Pero sungbatan tayo iti saludsod. Kasano ang makaaramid tayo ti kalsada para ti Dios. Nagtaod metlaeng iti ebanghelyo dagiti sungbat na. Umuna, nangyigan tayo dagiti abalikas. Masapul ang magaburan dagiti amin alungog, masimpa dagiti amin abantay ken turod. Filling in and leveling. Pananggabor ken panangsimpa. Ani ti kay papanan na daytoy? Forgiveness and humility. Forgiveness and humility. Kakabsat, this is because they come hand in hand. Saan nga mabalin nga forgiveness laeng, wenno kinapakumbaba laeng. This is the first and the most basic engineering that we must do in order to make way for God. No adda iti parikot, ay kat kasapulan nga risuten. No adda ti nagkurangan, kasapulan nga aturen. Forgiveness, again, and humility, they go together. Ti panangpunno, ti pamakawan, ket kinapakumbaba. Wenno iti mangpunno, ti pamakawan, ket kinapakumbaba. Dagiti marigatan ang mamakawan, ay ket iso dagitoy dagiti natangsit. Iso dagiti napangato. They act as if, or they feel as if they are perfect. No awan ti kinapakumbaba, ay ket saan mo pulos nga ammo ti mamakawan. Ngem no ammom ti mamakawan, adaken ka ti kinapakumbaba. So this is the hazard of being righteous. Sometimes, kakabsat, you might end up being self-righteous. Mapalagipan tayo. Again, dagiti balikas, iti ebanghelyo. Masapol ang magaburan, dagiti amin alungog, masimpa, dagiti amin abantay ken turod. Leveling and filling in. May kadwa, nangyigan tayo, dagitoy metlaeng abalikas, manipod iti ebanghelyo. Mapalintag, dagiti killo-killo, adalan, matarimaan, dagiti lasong-lasong akalsada. Straightening and finishing. Ada iti civil engineer ditoy apo. Awan. Basbasa. Estudyante. Inhinyero. Ono ada iti agi madamang agi patpatakder ti balay na ditoy apo. Awan. Ngam no napadasan tayo na po, ti agi patakder iti balay, di ka din ti karirigatan ket ti finishing. Yeah. Finishing. Yan tangay ta iso iti kanginginaan. nangina, iti finishing. Kakabsat, naglaka, no daduma, ing masanay tayo iti killo nga aramid. Di ka din? Apay ka di?
nga naglaka tayo nga masanay iti killo nga aramid, naganas. Nadadagiti mangibaga, no gagatilda, ay nagganas ti mangipakudkod iti sabali. Dadagiti mangibaga, nag-business da, tano agswitik da, dakdakkel ti maganansyada. Ay, nagganas. No, da iti under the table, ay, instant money. Wow. Nagganas. Ngem kilo. If you shortcut things, ay, nagganas. Efficient. Ngem, no kilo, ay, dakes. Kakabsat, nagrigat nga i-share to ti kilo. Because sometimes, or oftentimes, ti kilo, agbalin apaset iti kultura. Masidagmanan ti panagbubuto sa paw. Kamusta nga taji ilik nga narbakan? Iso nga may sa kadagiti realization dagiti OFWs, nagmayat gayam, mabalin mat gayam. Apay nga ta, nga saan nga maipakat, dagito'y abambanag, iti pagilyan ti Pilipinas. Dikat din, mangmangag tayo dagitoy, dikat din, kadagiti adda iti abroad, nagpintas ditoy. Adda disiplina ti tattao. Nagganas, nagsayaat. Iso nga no naka-abroad dan, ay layon, addadan sa jay. When no datoy tay pay laeng pampanunutan tayo, kasano nakto nga tanga maka-abroad. Nakong partakam nakong. Taga-abroad kanto nakong. Tapno damo basit, maragmag lang. Kanakto nakong pakiti. Uri binulan lang nakong pakiti. Kakabsat, iti tiyempo ti Adviento, maigunam-gunam kada tayo, mabalin, amasyerto, mapalinteg ti killo adalan. Kaya, maisimpa tayo. We should never give up. There is hope if we don't surrender. So nga, dito iti may isang tema iti Adviento. Hope. Amuyo di kanta nga, whispering hope, apo. Whispering hope. Kantaan tayo manon. Nakong, 1, 2, 3, go. Mahilig kayo kasi yung niya. Soft as the voice, breathing a lesson unheard. Hope with a gentle persuasion whispers her comforting word. Wait till the darkness is over. Wait till the tempest is done. Hope for the sunshine tomorrow after the darkness is gone. Whispering hope, whispering hope. Oh, how welcome thy voice. Making my heart in its sorrow rejoice. Kakabsat, sa ating paghihinagpis, may pag-asa. Actually, in our despair, that is the most fertile ground for us to hope. Iti anyaman nga dadagsen tayo, iti daytoy nga kanito. Anyaman nga killo nga wagas panagbiag tayo, wenno wagas iti kultura tayo. No irugi tayo, nang nangruna kada tayo nga manakimisa, kada kayo nga agtutubo, kada tayo, gayam, tutubo na pay mo. Kada tayo nga agtutubo, adda iti inanama, kaya tayo. Tapno, adda iti panakay pakat, dagiti maudi nga balikas iti ebanghelyo. Makitanto dagiti amin a tao ti panangisalakan ti Dios. Sapay nga rod kuma kakabsat, mayaninaw
titunggal may sa kadatayo, ti langa ti Diyos. Langa, ti kinapakumbaba, ayat, inanama, kaasi, pamakawan, panagserbi, pudno nga panakipagbinulig iti Diyos. Tapno, pudno, babaen kada tayo, maipakat daytoy makunkuna a diskarte ti Diyos. Spiritual engineering. Sapay nga rod kuma, takasta. Tumakder tayo amin kakabsat, ket sangsang kamaysa tayo, amang ipaduyak-yak, iti pamati tayo, kunatay amin, mamatiak ti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarsway ti langit ken daga. Mamatiak met ken Yesu Kristo, abugbugtong nga anak na ken Apo tayo, at imaw ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen. Himulog tiyan dagiti natay, nagungar ti may katlog. Napnuan talek iti Ama, luktan tayo dagiti puspuso tayo, ket agkamang tayo ken kuana, nang runa kadagitoy akarigat ti tiyempo, panagraira ti kinapanglaw, kinamanaging bubukod, ket agtalek tayo iti grasya ken panangibabaet ni San Juan Bautista. Iti tunggal panggep, kuna tayo, pagsungbat, ipaay mo kada kami, tinabara a panagayat mo, Apo. Agpaay ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, religyoso, kan dagiti laygo, amang idadaulo ti simbaan, tayo ti panagtitinulong tayong agtrabaho, mapabaro ko mati simbaan, iti laksid dagiti ado mang tiped, kadagito yaganwat. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno, nasyonal ken lokal, tababaen ti grasya ti Diyos, imdenganda kuma dagiti tao, ngumarararaw ken mawaw, tinasaya to serbisyo tapno makalungaw ti pagilian tayo iti kinapanglaw. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay iti parokya tayo, iti yaasideg ti ay ti Apo, mapabarutay kumadag iti kari tayo, idi nagbunyag tayo, tapno inton umay manen, may kari tayo to kumanga umawat ken kuana. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti kinapanglaw ken gubat. Tapno di da mapukaw tinamnama iti ragsak, ti panagururay ti dadateng ti Apo, amang isalakan, nga iso ti mangwayawaya iti amin na problema iti panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti pamilya tayo, tapno agari kumay ti kapyat ti Apo, iti baet tayo, ket may pasdek ti pagarian na iti kinapudno, kinalinteg ken waya-waya dito ipagilian tayo. Kumararag tayo iti Apo. Denggem dagiti kararag mi, o Apo, iturong nakam kuma, itinaragsak, apanagururay mi itinalawag, itilawag ti kinasantom ken ayat mo, tapno si pupudno kami amangawat ken ka iti puso mi. Amin dagitoy dawatan mi, gapu metlaeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makaayo ti Dios Ama aman nakabalin amin. Maup-up kuma, tapungtot mo o apo, babaen dagitoy adaton, ken napakurang akarkararag mi. Ket no pay saan nga umdas ti bileg dagiti kay karyan mi. Saranayan nakam kadi, babaen ti panalaknib. Takaasim. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo ada kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng anong mikat pakay sa lakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ken nagnanayo na Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu ididamo na ti imay, inkawis na ti lasag mi anakurapay. Ket sinungput na nga intong pal, daydiin gakat mo kadagiti tiyempo akadaanan. Tapno inton pidwa na ti umay, ket mapakuyugan iti dayag akararanihagan, isunto ti inkam panangawat a silalatak, iti insagot na akinagasat, iso nga inkarina, ket namnamaen mi asiriridam. Anansata makidangdanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti aming abunggoy ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo, ket ikantami adi agsarday. Iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti naganti ako, hosana ti kangatuan. Pudno unay apo, abiig ka kinasanto ket sika ti gubuwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipaay mo te Espiritu mamang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagi na tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos nakit kinunana. Alaen niyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangalay iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos nakit kinunana.
Alain niyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Hiso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramidan nyo daytoy apang ilaglagipyo kaniyak. Ti misteryo ti pamati. Itingarot panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti paay mo amay kari kami ngaddat iti saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kad apo ti iglesia manaysak napit ti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin na papadi, diakono na konsagraran tattao, ken amin yagserserbi ti simbaan mo. Laglagipem kad apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanamay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, kay paay mo met takaasim kada kami. Haramidam kumaamay karikam amin iti agnanayo na biag, ket makiranod kam to ken naigasatan Virgen Maria ngay nati Dios. Ni San Jose ni singpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin na sa santos. Isuda ang nakapudno ang nagservi ken ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, hirok na imikan kaman nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo ang nabalakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti agkuna. Madaydayaw kumati nakam, dumteng kumati pagariam, matumpal kumati nakam, dito'y nagakas sa dila. Yan kalakam ti agdawit, ti kanini ti patinayon ni Alma, pakawanem nagiti utang mi, kas may pamakawan mi. Idutang nagiti nakautang kada kami. Di na kami baybayan naman lo iti sulis, salakan na kam kaya titida. Dawatan mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itnam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol may lisi kami. Ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat na namnamaen mi ken iti aay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kaniak tited ko kada kayo. Saan kad, adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ipamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kad asya asikan kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbiagyan agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apo, kan kanayon kumangad da kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Cordero ti Dios amin.
Adto iti kordero ti Dios, adto iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasad dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Hinawat mi Apo ti taraon ti kararwami. Dawatan mi ken ka, tati panakirin nanod mi iti daytoy a misteryo, isuro na kamkuma mga misig iti umiso a serbi, dagiti banbanag a naindagaan, ket tarigagayan mi a sireregta, dagiti nailangitan. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kakabsat, intayo pagyamanan, ti kaada, dagiti kakabsat tayo, nga agtutubo, dagiti miyembro, ti Integral Youth Ministry, kang runa naunay, kadagiti mangi dadaulo kadakwada. Ikantay man ida Apo, iti nabara sipsipat. Ti Apo, ada kumakada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen daytoy na santo na misa, in kayon ti kapya ti Apo. O salutaris, dayaw ken panagyaman iti nasantuan unay a sakramento. Gloria iti Ama ken iti Anak ken ti Espiritu Santo. Mangibaon ka Apo. Dayaw ken panagyaman iti nasantuan unay a sakramento. Gloria iti Ama ken iti Anak ken ti Espiritu Santo. Mangibaon ka Apo. Dayaw ken panagyaman iti nasantuan unay a sakramento. Gloria iti Ama ken iti Anak ken ti Espiritu Santo. Mangibaon ka Apo.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko, ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy, ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok, ket umutek-tekak iti pakinakem ko, dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Onimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypayso mi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Dapat na nagpalintumang tayo. Ito nagtantay, tumatang. Dito kararati ang kararag ti anghel ti Fatima iti nasantuan a Eucharistia.
Una santuan unay at Trinidad, daydayawen da ka, Diyos ko, ay ayaten ka, sika nga adda iti Santissimo Sacramento. Una santuan unay at Trinidad, daydayawen da ka, Diyos ko, ay ayaten ka, sika nga adda iti Santissimo Sacramento. Una santuan unay at Trinidad, daydayawen da ka, Diyos ko, ay ayaten ka, sika nga adda iti Santissimo Sacramento. Kararag tanghel ti Fatima iti nasantuan at Trinidad. Una santuan unay at Trinidad, Ama, Anak, ken Espiritu Santo, ti sibubukel a kinatao, daydayawen da ka, idaton ko tinapateg unay adara, kararawa ken kina Diyos ni Jesucristo, asidaya, karagiti amin at tabernakulo, iti lubong a pagsupapak, karagiti ranggas, damsak ken dagiti saan amang ikankano, amang ipaay iti panagdaydayaw, amay yataday ken kuana. Babaen ti mangliwing-liwing, akaikarian tinasantuan unay a puso ni Jesus, ken di natnulitan a puso ni Maria, dawatek ti panagbabawi, dagiti nakakaasi a managbaso. Bendisyonam kad Apo, dagiti dawdawat mi, agpay dakad, apakaidaydayawam, makatulong dakad, iti panakagunod mi, iti agnanayon, apanakaisalakan mi, agsipod, tadimi ammo ti amin, amasapol, adawaten mi, tapno makayayo kami ken ka, italukatik mo kadi, dagiti umiso, adawaten mi, silawan na kami kumahay ti Espiritu Santo, tapno may tutop, dagiti panunot, ken puspuso mi. Tintasen ti panagbiag tayo, napman adu ang inagasan, ti sakramento nakaskasda, isagot ni Jesus. Salwat tayo ay nagsangiten panagkakadwa, agtaod ti panagkaykaysa, ngayay-aya ti panakidaya, may sa ataraw pagsasangwan, dayawen ni Jesus ti sakramento, dayawen amin at tao, dayawen tay ang Pilipino, ti panagkaykaysa, ipatek tayo. Aginuray kayto iti babayi, kanayon to agbinusor ti tao ken ti uleg. Daydayaw yu ti Apo, da kayo nga adipen. Idaydayaw yu tinagan ti Apo, madaydayaw kuma tinagan na. Turan ti Apo ti amin a nasyon, ket ti dayag na rimbawan na ti langit. Iti langit ken daga awan ti kas iti Apo a Diyos tayo. Nupay agnaed tinangato adiso, tanawagan na ti tangatang ken ti daga. Gloria iti Ama, ken iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Aginuray kayto iti babae, kanayon to ngagbinusor ti tao ken ti uleg. Binadwan nak ti Apo iti kawes ti panakaisalakan, kinagayan nak iti kawes ti kinalinteg. Agdaydayaw ka iti Apo Jerusalem, agdaydayaw ka iti Diyos mo o Sion. Kadagiti ruangan ti balay mo, palagdaan na, kadagiti anak mo, bendisyonan na. Pagtalinaedan na, ti kapya kadagiti bedeng mo, ket punwen na iti 9, akas kapudaw ti kas tapok dagiti kristal nga iwaras na.
Kaslabato ti yelo apag tinagyan na, awan makaibtor iti lamek ayeg na, marunaw ti yelo nagbilin, ken agayos ti danom nuyeg na ti angin. Impaka muna ken Jacob ti sauna, dagiti alagaden ken paglintegan ti Israel. Saan na nga inaramid daytoy kadagiti sabali adaga, saan na nga impakamu kadakwada dagiti linteg na. Gloria iti Ama, ken iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Binadwanak ti Apo iti kawes ti panakisalakan, kinagayanak ti kawes ti kinalinteg. Di namulitan a Berhen, ipaay mo kadi asiraragsak kami amang surot ken ka, tarabayan na kam kumat, taayamuom iti kinasingpet mo. Palubusan nyo dagiti anak ti simbaan, dagiti anak ti barua nasyon, nga agaragsak gapuken Kristo nga arida. Kantaan nyo ti Apo ti baro a kanta, idaydayaw yu iti taripnong dagiti napudno at tao na. Agragsak ka Israel gaput ti namarswa, agragu kayo tattao ti Siyon, gapu iti ariyo, agsasala kayo amang idaydayaw ken kuana, agtambor ken agtukar kayo iti arpa. Ayayaten ti Apo dagiti tattao na, dagiti maidadanes pagbalegyan na. Kuma dagiti tattao iti Dios iti balegida, ket agkantada iti pagrambakda. Hidaydayaw da kuma ti Dios babaen ti panagdirida, asiigam iti kampilan adwa iti Tapno dagiti pagilyan parmikenda, ket dagiti tattao dosaenda, tapno kawaranda dagiti arida, kastamet dagiti panguluda. Tapno ipalak amda, isurat adusada, daytoy iti ballegi dagiti napudno nga adipen na. Gloria iti Ama, ken iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Di namulitan a Berhen, ipaay mo kadi asiraragsak kami, amang surot ken ka, tarabayan na kam kuma, tayamuom ti kinasingpet mo. Ipalubos mong agragsak ti Israel gapuken Apo. Sapay kuma, tabigan da ka na marswa ken manubot. Agtalik kami, di ta pinagpunong, ken iwaragawag mi, dagiti nakaskasdawa kinapudno, ti panakaisalakan. Agtalin na edkam, kumain na sa nalungo, itakin ti agnanayon. Di namulitan a Berhen, ipay mo kadi asiraragsak kami, amang surot ken ka, tarabayan na kam kuma, tayamuom iti kinasingpet mo. Kararag ken Maria, ina tinasantuan a sakramento. Ave Maria, nadungo nga ina tinasantuan a Eucharistia. Iti panawen ti ladingit mo, napnuan ayat ngented mo kada kami ni Jesus nga anak mo, kabayatan as ibibitin iti kayo iti krus. Daka manarasing anak mo, ising saggalugin magpagbagimikeng ka, tapno may kari kami nga anak, kay tunay taklan nga ayat pinadingit. Tulungan na kami ngagbalin ang napakumbaba ken nanumo. Tulungan na kami ang managayat iti amin at tattao. Tulungan na kami ngagbiag iti sidong tagrasyam. Kan kanayon as idadaan amang pasangbay ken Jesus iti puso mi. O Maria, ina tinasantuan ang Eucharistia, ibukit milaing ang kabaylan. Pulo sa dimitong kabaylan nga awaten tinidaklan ang misteryo ti panagayat mo.
Igunudan na kami ti panilaw ti Espiritu Santo. Ti dayta laeng akanito, naninawmi ti uray a pagbiit laeng akanito. Ti amin ken awan patinggana, ngayat ni Jesus anang ited ti bagina kada kami. Amen. Usika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari nagserbi. Apo sika ti kamami, kas maysa abangan, di namili naramid ti daga, kasta tayo magserbi ti Apo, narukop naresinano mo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari nagserbi. Apo sika ti kamami, ngem dayta abangan, numan pa'y naaramid ti daga, no kalubusan ti Diyos, grasya natin maibus, ti banga agbalin na bagnus. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari nagserbi. Apo sika ti kamami. Ti may basa na adaw iti Ebanghelyo ni San Juan. Kalpasan ti duwa nga aldaw, adda Buda ijay kana, may isa nga ili ti Galilea. Adda sadyay ti ina ni Jesus, ket naawis met ni Jesus ken dagiti adalan na. Idi naibusen ti arak, kinuna ti ina ni Jesus ken kuana. Naibusandan iti arak, babae insungbat ni Jesus, sana masapul nga ibagam ti aramidek, saan payadimteng ti oras ko. Kinuna ti ina ni Jesus kadagiti agserserbi, aramiden niyo ti anyaman nga ibagana kada kayo. Adda alagadan dagiti Hudyo maipapan iti panagbugo, isut gapuna nga adaynem abornay sadyay nga aglaon iti tunggal maysa iti agarup sa nga gasot a litro. Punwen niyo dagiti bornay iti danum, kinuna ni Jesus kadagiti agserserbi, pinunuda nga rod dagiti bornay. Ita kinuna na kadakwada, tumako kayo ket ipanyo iti agaywan iti padaya. Kasta ti naramid dagiti agserserbi,
Idi naramanan ti agaywan ti danum ang nagbalin nga arak, inayaban na ti nobyo. Saan na nga amu ti nagapuan ti arak, nupay amu dagiti agserserbi, ta isuda ti timmako iti danum. Kinunana iti nobyo, ugali dagiti tattao nga ipasango nga umuna, ti kaimasan nga arak, sa danto ipasango ti ordinaryo nga arak, no adun tinainom dagiti nga ili. Ngem sika, inyod udim nga impasango ti kaimasan nga arak. Inaramid ni Jesus daytoy umuna a milagro ijay kana, may nga ili ti Galilea. Ipakita na ti dayag na sa jay, ket namati ken kuana dagiti adalan na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Pampanunod. Adal pamati maipapanti Immaculada Concepcion. Ti panaka ideklara iti dogma. Idi Disyembre 8, sangaribo, 8 5, Apulo kinupat, improklama ni Santo Papa Pio IX at idogma o panursuro na patiga doktrina ti Immaculada Concepcion. Di natulawan a panakabukel. Ni Apo Santa Maria babaen dagiti sumagana da balikas. Iti gloria tinasantuan kiti maymaysa Trinidad. Ti pakaidaydayawan kin pakaitanukan ti Birhen nga ina ti Dios. Ipakdaar mi, iyet nagmi, ilawlawag mi, ti doktrina nga agkuna at tinaigasata na Birheng Maria ket manipod ti umuna kanito ti panakabukel na. Babaen ti na isang sangayan a parabor ken Jesucristo, tinang isalakan iti amin na tao, kit naiyali ka ken di kinapet, iti anyaman amulit ti basol atawid. Impakaamo ti Diyos, ket ngarod, si Ruth ken mataginayon kumaapatyen iti amin na mamati. Ti Konselo Vaticano II, impalagip na manen, ti kay papananda ito a doktrina, idi saritain na ti maipapan kin Birhen Maria kas na paraburan. Napno manipod pa idi kanito ti panakabukel na iti aranaar wenuranyag ti nagpaiduma kinasanto. Lumen Gentium number 56. Daytoy ti na isang sangayan na pamadayaw a pakairanudan ni Maria ken Jesus. Sumagmamano kadagiti kang runaan nga ipamatmat ti dogma ti Immaculada Concepcion. No kayat tay nga awatan ti anag, ken kay papananday to'y a dogma, masapul nga rod nga malawlawagan tayo iti makadidigra nga bunga wino patauden ti basol nga tawid iti tunggal tao. B. Na isang sangayan nga relasyon ni Birhen Santa Maria ken ni Jesus. Ti kadaksan nga pataudan ti basol nga tawid, iti tunggal tao, ket ti kaawan ti mamagsanto a parabor. Kayat na nga sawan daytoy, ti maysa tao ket awanan iti nasayaat nga relasyon ken ni Apo Dios. Mapadasan na nga rod ti nakaalinggaget nga kinakapsot na iti moral ken spiritual nga banbanag, ket iti papatay nga sagabaen na ti saan pakaimatang iti nadyusan alang nga iso ket nga rod ti puon ken gapo iti nakaparswaan na. Pasingkeda ni San Pablo nga amin nga tattao ket ada iti patay gapo iti basol ni Adan. Ngem gapo iti nagpaiduma nga ayat ni Apo Dios saan na nga binaybayan ti tao. Inulit-ulit na nga inkari tiya ay ito ti mangisalakan. Tinungpal na iti inkari na amang isalakan ti tumutop nga panawon. Ti anak ket nagbalin a tao,
ket isuti si bubukal nga panagbiag na. Ngem kang runaan ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar na, pinarmek na ti pagarian ni Satanas. Ginudod na ti panakaisalakan ti amin nga tatao. Iti daytoy nga panakaisalakan ni Maria ti kagasatan nga imawat tati kinapudno na. Kabayatan nga amin nga nagbiag, sakbay ti ay ni Kristo, ket sa dala nakiranod ti panakaisalakan nga impaay ni Kristo. Kabayatan nga makiranod, amin nga timao, ti bunga ti pangisalakan, nga itden ti papatay, ken panagungar ni Jesus, kalpasan nga anabunyagan da. Ni Maria ket insalakan, wino sinubuten ti anak na manipod pay ti panakabukal na. Pulos nga awan na balbalina ni Satanas kinkwana. Awan uray ti may salaeng nga segundo. May sangaro daytoy nga na isang sangayan nga pamadayaw. Impaay kinkwana ti Dios, sakbay ti kaikaryan ni Kristo. Gapu manlaang ti panagbalin na nga ina ti mangisalakan. Ni Maria Immaculada ti awan pagkurangan na nga naisalakan nga parswa. Rumbeng laeng at ti ina ti anak ti Diyos ket aglakam ti kasta nga pamadayaw. Maipaay ni Apo Diyos dayta nga impaay na ket ngarod. Daytoy ket patyenyo ti panilaw ti panursuro ti simbaan wenno iglesia. Ti panakabukel ni Maria nga awan tulaw na ken ni Jesus. Agpadada Jesus ken Maria asan kinapet ti basol at tawid. Ngem ken ni Maria daytoy ket maipay kinkwana apulos nga awan kay karyan na amaysa nga sagot nga agpay ti Dios kenkwana. Idinto tati kinawan ti tulaw ni Jesus ket napatag-unay apaset gapu iti akam na amang isalakan ken kang runaan na pay kas anak ti Dios. Ti kinaawan tulaw ni Maria ket mainaig unay ken Jesus. Isu ti pangrugyan ken umuna pakakitaan iti sagot ti panakaisalakan ni Kristo. Ti bannawag a pakakitaan iti panagari ti init amang rimbaw iti kinasepnget ti rabii. Ket kasi ti panagkuna at ti bannawag ket ipamatmatnat ti kinaranyag ti init kastamot at ti dayag ti Immaculada Concepcion ni Maria agtaod ken Kristo ti ubog ti amin a kinasanto. Awan daytoy a dogma iti nasantuan na Biblia. Saan asaritain ti Biblia daytoy iti sipapatak awagas ngem ti simbaan buklen na daytoy apan nursuro kas mayan natop apan nangipapan gapu iti kablaaw ni San Gabriel ken ni Maria. Ave Maria napno ka ti grasya ken iti pay met kablaaw ni Israel sika ti nainggasatan kadagiti amin a babayi. No saan anabukel ni Maria nga awan tulaw na agbalin nga rod nga awanan kaipapanan na daytoy a kablaaw. Tani Maria ket pada tay metla a managbasol, dagiti nanursuro iti simbaan. Ket addaan pan nakabalin amang isuro iti amin a tao, iti kapkapnekan apan nang ipakaammo a kanayon, tinasantuan na surat, ken iti panilaw ti sibibiyag a tradisyon ti simbaan. Aramidan na daytoy kalpasan tinapasnek a panagkarkararag, panagadal ken panagpanpanunot a kadwa lang asitatalek ti panilaw ti Espiritu Santo. Isu nga impaay ni Apo Jesus iti simbaan wenno iglesia tapno maiturong kadagiti tattao ti panakaammo iti amin a kinapudno. Karkararag panagsupapak, kararag ti panagsakripisyo. O Jesus ko, may gapo iti ayat ko ken ka, a panagsupapak karag iti babak, a may paay iti namungitan a puso ni Maria, ken nagpaimet iti panagbabawi dagiti managbasol. Ikarekto'y bagik ken ka, Maria,
O napateg arena ken ina, anang karisa di Fatima, managbalbalo iti Rosia, ken mangted. Akas supapak di dinamulitan a pusom, amaypay kadagiti basol ko, ken basol ti lubong, ikarik asilalagda, ti panangidaton ko a sakripisyo dagiti annong ko, atong paleg tinaldaw panagsanto rosaryo, kabayatan ti panagpanpanunot ko, kadagiti misteryong ilinawon na, ti panangungsong iti Carmel, kas panangipaduyak-yak ito'y akari, ken panakaidaton ken ka, pabarwekto ang masansanda ito'y akari, nang runa iti kanito, ti panakasulisog. Panakaidaton ti sangalubungan iti dinatulawan a puso ni Maria. Uin na dagiti amin at tattao ken nasyon, sika ama kaammo kadagiti amin arigrigat ken namnamami, ammom dagiti amin a panakabakal. Karagiti kinadakes, tapno agtalina ti kinaimbag, ammom ti panakibaakalmi iti kinasipnget, tapno agtalina ti lawag, ti kinasipnget ti manggugor iti agdama alubong, genggem kad ti araraw ng itag-ay mita, puso babaen ti panagtignay ti Espiritu Santo kada kami, sika nga ina ken adipen ti Apo, arakupem kad daytoy lubong iso nga ikamatalek ken idaton miken ka, ngamin yali ka kami unay tinaindagaan ken agnanayon agasat iti tunggal tao. Kang runaan na unay ikamatalek ken idaton miken ka, dagiti tattao ken nasyon akasapulan da unay amay ikamatalek ken maidaton, ita panalaknib mo tulungan na kam kadi, Santa Ina ti Dios, di kakad paiden araraw di pakasapulan mi. Kitain na kami nga adda dito'y saklang mo, o ina ni Kristo, iti saklang ti dinatulawan a pusom, iti timpuyog tenterong Iglesia Katolika, tarigagayan mi ti mangikaysa kadagiti bagbagimi, iti panagdaton ni Kristo iti Ama, gapu iti ayat na kada kami, gapu kadakwada, kinunana, idaton ko to'y bagik, tapno mapasanto damet iti kinapudno. Ikaysami dagiti bagbagimi, iti nangisalakan kada kami, iti daytoy apanangidaton na, ibagina nga agpaay ti tulo. Ken kadagiti amin at tattao ti lubong. Iti panangidaton na nga addaan bileg, iti sidong tinadyosan a puso na, bileg mangunod iti pakawan ken pagsupapak. Ti bileg daytoy apanagdaton ni Jesus, agtultuloy iti amin a tiyempo, ket sakupen na dagiti amin at tattao ken nasyon. Parmi ken na amin adakes a kabailan ti Espiritu ti kinasipnget. Ariingen ket ti kinapudno na rinling na iti panawen mi iti puso ti tao ken pakasaritaan ti tao. Marik nami unay ti patek daytoy apan nakaidaton dagiti tao ken ti sangalubungan a makikaysa ken Kristo a mismo. Tangamin ti mangisalakan nga aramid ni Kristo, masapol a maibingay iti sangalubungan babaen ti Iglesia. May daydayaw ka kuma, sika nga adipen ti Apo, sika nagtudyo iti ayab ti Dios iti awagas. Daydayawen na ka, sika anik kaysa unay, makaisalakan, panagdaton ti anak mo, ina ti Iglesia, silnagam kad dagiti tattao ti Dios iti dalan ti pamati, inanama ken ayat, silnagam nang runa unay, dagiti tattao at ti panangidaton, ken panangikam kumatalek mi kadakwada, sinegsegaam, tulungan na kam nga agbiag iti sidong napudno at panagdaton ni Kristo nga agpaay ti entero as sangalubungan. Uin na ti panakaimatalek ni ken ka ti sangalubungan. Dagiti amin at tattao ken nasyon. Kayat mimet nga ikamatalek ken ka daytoy panakaidaton ti lubong. Ipaimami ita na inaan a pusom. Puso at dinatulawan, tulunan na kam amang parmek iti dakes, isu analaka nga agramot, dagiti puspuso, dagiti tattao, karagitoy apanawen, ket ti adu abungan na, isu ti manggugor iti agdama alubong, ket kasla banginan na dagiti dalan nga agturong iti masakbayan.
isalakan na kami kadi. Iti bisin ken gubat. Iti gubat anuklyar iti nakaro apan nakadadael iti amin akita ti gubat. Iti basol amang dadael ti biag iti tao amainaw. Iti gurang-gura ken iti panakadadael iti kinatanok dagiti anak ti Dios. Iti amin akita ti inhustisya ti panagbiag ti gimong nasyonal wenno international. Iti kalaka amang iwalin kadagiti bilbilin ti Dios. Iti gagem amang pukaw iti mismo a kinapudno ti Dios kadagiti puspuso dagiti tattao. Di pa nakapukaw ti panakaamumi maipapan iti naimbag kandakes. Iti basol ang maikontra ti Espiritu Santo. Awatem kadi o ina ni Kristo, dagitoy nga unoy mi, anapno kadagiti rigrigat, dagiti amin at tattao, kadagiti rigrigat tintero agimong mi. Tulungan na kam kadi, babaen ti bileg ti Espiritu Santo, amang parmek kadagiti amin abasol, ti basol ti tunggal tao, ti sangalubungan, ti amin akita ti basol. Maipaltiing kumamanen, iti pakasaritaan ti lubong, tinapalungduan ken makasalakan abileg tinangisalakan ti manangaasi nga ayat pasardingen na kuma ti dakes dalusan na kuma ti konsensyami sapay kuma tadayta tinatulawan a pusom ipaltiing na ti silaw ti amnama kada kami amin sapay kuma takasta mangibaon ka apo. Pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwa, kabuti Diyos anang isalakan kanya. Nalagip na nga adipen na ket manipod ita awagan daktuan nagasat tuy pusok idaydayaw na idaydayaw na ti Apo ket agragsak tuy karanwan kaputi Diyos anang isalakan kanya. Panangawag ken Maria. O Maria na ikari nga ina ti Diyos. Kakaasi na kami. O Maria dungdungwen unay nga anak ti Ama. Kakaasi na kami. O Maria ina ti manubot. Kakaasi na kami. O Maria templo ti Espiritu Santo. Kakaasi na kami. O Maria yayaten mi nga ina. Kakaasi na kami. O Maria nabukel iti nagpaiduma a kinasanto. O Maria kinablaawan ni Isabel kas babay anay gasatan. O Maria as ipapati ti inkari ti Diyos apan nakaisalakan. O Maria anang tedbiag iti sangalubungan. O Maria sirarag-o nang iparang ken Jesus kadagiti agpaspastor ken iti mamasirib. O Maria adipen ti Apo. O Maria nang ipatpatek ken Jesus ken iti aramid na. O Maria babaen iti panangibabayat na naaramid ti milagro ijay kana. O Maria iti panagdalyasat mo iti peregnasyon ti pamati. O Maria ni kakaysa ken Jesus agingga iti krus.
O Maria, nang dawat kadagiti sagot ti Espiritu Santo. O Maria, nang padaeg ti Iglesia babaen kadagiti karkararag na. O Maria, naiulit sa dilangit as ibabagi ken si kakararwa. O Maria, anay tanok iti nga 20 amin anghel ken tattao. O Maria, anay ayat kadagiti amin apasurot ni Kristo iti lubong. O Maria, apagkamangan ti matang dagiti Kristiyano. O Maria, makikaysa kada tayo iti panakasalpot tayo iti panakaisalakan. O Maria, sumarunuken Jesus akangatuan iti Iglesia. O Maria, pagtuladan kadagiti amin asaguday. O Maria, pagilasinan iti napudpudno nga inanama ken talinaay. O Maria, agranyag ka kuma agingga iti aldaw ti Apo. O Maria, nga awagan ti amin akapututan kas nainggasatan. Antipuna, ita tirusing at imawod iti ramot ni Jesse, ket nagparang ni Maria ket nabukel nga awan Apolos ti mulit ti basol ken kuana. Imbadek na ti ulo ti serpienti, aleluya. Ita maramrambakan ti piesta ti dinatulawan apan nakabukel ni Maria. O Diyos, babaen ti dinatulawan apan nakabukel ti Berhen, insaganan ti tumutop apag naedan ti anak mo, ket maipuon iti papatay, panagungar ti anak mo, inyalikakam iti anyaman amulit ti basol, ipay mo kadi tababaen ti panangibabet na, magtengan mi ti pagariyam nga daan si dadalos akararwa, gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Amin ti langit dayawen daka, ibunad na dakdakel nga ayat mo, ti dagup amin apinarswa. Kristo nga ari, Surat ti Pastoral ti CBCP para iti 2021 at 20 Missio Agentes. Ti panagbali na misyonero a disipulo ni Jesus. Ayaten mi itatao ti Dios. Agragrag ti Iglesia Katolika ti Pilipinas, iti saserrek na iti sangkailian a panakarambak ti limagasot atawen ti kinakristyano, iti patpateg tayo adaga. 5 siglon tinapalabas manipod idi, inawat tayo tinaindaklan sagot, tinakristyanoan na pamati. Agliplipyas, itiragsak, ken panagyaman ti puspuso tayo. Apay nga ta nga iti baet dagiti adua pagilian ken puli, dito'y Asia,
Ti Pilipinas ti pinili ti Dios amay sa kadagiti imuna nga imawat iti daytoy napateg asagot na. Tinabatad asungbat, gapu iti naindaklan ken aglaplapusanan nga ayat na. Maipalagip kada tayo ti kinuna ti Dios kadagiti Israelita, maipapan iti panangpili na kadakwada. Inayat ken pinili na kayo ti Apo, saan agapu daad-adu kayo. Ngem, dagiti daduma at tao, kinapudno na, da kayo ti babasit a nasyon ditoy daga, ngem, inayat na kayo ti Apo, ket tinungpal na ti inkarina kadagiti kapuunan yo. Itilaeng si waya-waya nga ayat ti Dios ti mangtetilawag, iti panakapili dagiti Filipino, tapno maawatan da, tinapateg unay asagot ti pamati. Si Mangbay ken nagdoras na Christian Juan a pamati dito'y pagilyan tayo, babaen ti kinaanap ken kinamaingel ti panagsakripisyo dagiti rinibo a babae ken lalaki a misyonero, manipod iti nadumaduma a paset ti lubong. Imbilang da napateg agameng ti sagot ti pamati nga inawat da, ket tinarigagayan da nga iburay daytoy a parabor iti padada a tao. Kas ibuksilan ti tema ti may kalima a siglo ti panagkristyano ti pagilyan tayo, na paraburan tapno agiburay. Daytoy a parabor ket mayat a sagot amang tignay unay kadagiti misyonero kadagiti kalabas a siglo, ket semged iti puso da iti tarigagay a mangiranod iti daytoy a pamati, iti bukod da pagilyan ken iti sabali a daga. Pudno launay akasta, ta iti panangibaon ti Apo kadagiti adalan ket kinunana, awan ibayad yu iti inawat yu, ngarud di yu pabayadan ti ipaay yu. Agdawat tayo iti Apo ti grasya ti panakapabaru, iti panagmisyon ditoy bukod tayo a pagilian, ket iti ruar ti pagilian tayo. Kabayatan ti panangrambak tayo, iti maikalimagasot atawen, ken kastapay, iti panagturong tayo, iti masakbayan. Panagbaliw tapno agbalin na misyonero. Si Papasnek, iti ayaten tayo, ani Santo Papa Francisco, anang sarungkar kada tayo iti 2015, iti maipapan, iti panakapabarot, iti sibubukel nga iglesia, tapno mapabarot, iti kinaanep, para iti misyon. Agadaw tayo iti encyclical letter na nga Evangelii Gaudium. Pasingke din na ti pinakasapul tayo iti maysa ang mga kasaba nga iglesia rumuar iti bukod na abagi. Saan na maysa nga iglesia at ilaing bukod na abagi ti pangibasaran na. Kinagbiag para laing ti bukbukod na. Gapukin kwa na, kinagpaay kinkwa na. Kuna ni Papa Francisco, sir mataek ti maysa nga adaan panggep, kinturungin agpaay ti misyon. Daytay adaan, pulso ti panagmisyon na makabael ti panagbalbaliw iti amin. Iti kasta, dagiti nakairwaman ti iglesia, dagiti wagas, tiyempo kinurnos, dagiti ganwat na, ti araramid, pagsasao kinsangal na, kit mayataday kintumutup, iti panakakasaba, ti agdama alubong, asaan kat nga iti panang taginayon iti bukod na bagi kinbiag. Amin na banag may papan ti panakapabaro ti iglesia, ket agturong kinagbanag iti misyon, tapno saan nga agbalin, maipapan metlaing iti bukbukod na laing nga pagimbagan ken pagsayaatan. Tuntunen tayo ti panagpabaro iti regget ken rigta, ti panagmisyon iti bukod tayo adaga, ken kastamet iti misyo agentes, panagmisyon iti sabali a pagilyan ken puli. Kunapay ni Papa Francisco, napatigunay, apasit ti amin nga arami ti iglesia ti panagmisyon. Masapol nga agtignay tayo, manipod iti aramid pastoral, para iti panagtalinaed ken kataginayon, nga agturong iti maimpasnekan a panagmisyon akas paset ti aramid pastoral.
Kayat ko nga igunam-gunam at ikayat ko asawen ditoy ket may papanti na pateg nga anag ti programa kenti nang nangruna a pagtao din na. Iti intero as ang alubungan masapol kankanayon tayo nga da iti aramid kintignay iti panagmisyon. Masapol at tuntunin tayo nga iturong amin abanag iti beneg ti panagmisyon. Kastapay may palagip kada tayo ti karit ni Papa Juan Pablo II iti isasarong karna iti Iglesia Katolika dito Pilipinas iti 1981. Kayat ko nga ipiksa kada tayo ti maysa na pateg at tarigagay ko. Agbalinda kumadag iti Filipino anang nangruna misyonero ti Iglesia ti Asia. Maysa daytoy nabatad nga awis tapno maigamer tayo iti misyo agentes. Agtao dagiti kananakem ni Papa Francisco maipapanti panakapabaro ti aramid ti panagmisyon ti Iglesia. Manipod tinauneg akabukbukudan a relasyon naken Kristo. Insurat na pay, awisek kami na Kristiyano iti amin na diso, iti daytoy ang mismo akanito tapno pabarwenda ti kabukbukudan a panaki sarakda ken Kristo. Dawate kada kayo nga aramiden nyo daytoy nga awan panagliway ti tunggal aldaw. Maysa na pateg akan kanakim ni Papa Francisco ti misyonero tayo amin na disipulo. Babaen ti bunyag, amin na kamkaming ti tatao ti Diyos, ket nagbalin ang misyonero a disipulo. Amin na Kristiyano, ket ahente ti panakaisaba, panakaikasaba ti Ebanghelyo. Ti misyonero a panakaikasaba ti Ebanghelyo, ket awawagan na iti personal a panakipaset, manipod iti biyang iti tunggal maysa na bunyagan. Ti tunggal Kristiyano ket may bilang a maysa misyonero, gapu iti panakisarak ti ayat ti Diyos babaen ken Kristo Jesus. Saan tayo na kunaen pay ti disipulo tayo, ken misyonero tayo, ngem ket di kankanayon tayo a misyonero a disipulo. Rag-o, maysa nga makatukay pangideng nakem a sinyal. Para ken Papa Francisco, ti pakasaritaan ti panakaisalakan, ket maysa anaindaklan na karayan ti rag-o. Masapol nga sombrekan tayo met. Masapol nga mapabaro ti rag-o ti pamati, agsipod ta saan na pulos nga agpatingga ti asi ti Diyos. Daksang gasat, taada dagiti Kristiyano, akas manla agbibiyag laeng iti kwarisma nga awanan panagungar. Masapol at maysa nga mangas kasaba iti Ebanghelyo ket saan nga aglangalanga akas manla kagapgapuna laeng iti punpon. Saan tay kumanga agbalin a maysa adi mauawanan iti saludsod ken maupay nga pesimista. Naalsem ti panagkitkita na iti balay ti daduma. Sapay kuma tati lubong tayo iti agdama nga adang agberbirok no daduma napno iti ladingit. No daduma napno iti namnama. Ket maadaan iti kabaulan nga umawat ti naimbag nga damag. Manipod kadagiti mangas kasaba nga agkakapoy iti kananakom na. Maupupay, awanan anos, ken madandanagan. Ngem ket di manipod kadagiti ministro ti Ebanghelyo nga iti panagbiagda ket aganinaw ti anep ket trigta. Ta imuna nga inawat da ti rag-o ni Kristo. Saan tay kumang agbalin nga lapod ti rag-o ti misyon. Iti agpada nga diso, ti pagilian tayo, ket iti sabali nga daga. Asi, ti agdama adana iti panagmisyon. Awan sarday nga igunam-gunam ni Papa Francisco ti asi, akas mismo alanga ken linawon ti Dios. Iti surat na Misericordie Bultos, iti kastoy apan nao, asi ti kinasiasino, ti Diyos, kinunana, masapol akan kanayon nga amirisan tayo ti misteryo ti asi. Dahiti ti ubog ti ragsak, talinaay ken kapya. Ti asi ti rangtay mamagsilpo, iti Diyos ken iti tao.
Dakamatan ni Papa Francisco ti kinuna ni Santo Tomas Aquino, anang pasingked at asi ti kangatuan kadagiti amin asaguday, ket agpusipos ti amin adaduma asaguday iti asi. Mayataday at ti Diyos ket asi. Ti asi ti mismo a pundasyon ti biag ti iglesia. Masapol nga amin nga aramid pastoral ti iglesia, ket mainaig ti kinadungo paddaan na iti sidong dagiti mamati. Awan ka dagiti panangas kasabaken panagsaksina iti saan a mainaig iti asi. Makita ti kredibilidad ti iglesia no kasano nga parangarang na tinaasi ken manakipagkrik na nga ayat. Ti iglesia na ibaon ang mangiwaragawag ti asi ti Dios. Tagpitpitik a puso ti Ebanghelyo. Nga iti bukod na awagas ket masapol a surutan na ti puso ken nakem ti tunggal tao. Kasi ti panakaibaon ti iglesia ti anungan na iti baro apan nakaikasaba ti Ebanghelyo. Masapol nga awan sarday na amang singasing ti panakasapol ti tema ti asing nga daan iti napabaro arigta ken napabaro at ignay pastoral. Kadagiti parokya tayo, kagimungan tayo, gunglo tayo, ken tignay tayo. Iti ababa apan nao. Iti sa dinuman nga yan dagiti Kristiyano at dalat ta kuma masarakan da adanaw ti asi. Pananggibos. Dagiti nauneg a pampanunot ni Papa Francisco iti panakapabaro ti panagmisyon rag-o ken asi ti mangted iti natibker a kumpas amang tarabay kadatayo iti kabukbukudan awagas wenno iti kagimungan tayo kabayatan ti pananggramrambak tayo iti panaglimagasot atawen ken iti tawen 2021 ana isangrat agpaay iti misyo agentes panagmisyon kadagiti amin at tattao. Kadwa tayo ni Papa Francisco, agdawat tayo iti dua agrasya manipod iti Apo. Saan tayo nga itulok a mapukaw kada tayo ti anep ken saet, regget ken regta ti panagmisyon. Saan tayo nga ipalubos a mapukaw kada tayo ti regget ken regta ti pinagmisyon. Ditay agsarday ti kankanayon a panagkarkararag, agdawdawat iti dua a misyonero a sa santo tayo, da Lorenzo Ruiz ken Pedro Kalungsod, tapno ibabaet da tayo iti managayat a Diyos, kankanayon a sibubuslon a bendisyonan na ti iglesia tayo, ditoy Pilipinas, iti amin agagem ken tarigagay na iti panagmisyon. Kararag para iti misyon. O Diyos, ang managayat unay nga amami, Ibaon mo ti anak mo ditoy lubong, tapno ipakdar na tinaimbag adamag, ti panakaisalakan ti amin, kadagiti managbasol, kadagiti napanglaw, maitugtugod ken kadagiti masakit, kadagiti nailaksid ken nabaybayan, insagot na ti biag na iti krus gapo kada kami, ket nagungar iti baro a biag, tapno subuten na kami, ket ikapya na kami ken ka. Imbaon mo ti Espiritu Santo, kadagiti apostoles mo, tapno ituloy dati misyon ti anak mo, ken tapno iturong na kami ti panakaisalakan. Agyaman kami ken ka, Ama, iti panangiturong mo kada kami, iti lawag manipod iti sipnget, babaen ti managayat anake mo, limagasot at awenen ti napalabas. Dimteng dito'y pagilian mi dagiti misyonero, tapno iwaragawag dati Ebanghelyo, ni Jesus nga anak mo kadagiti amami, dayta tinangaramid kada kami at taom, ken kas maysa nga iglesia, kinadkadwa na kami ti sagot ti pamati, iti sidong ti agpada a panawen, ti sipnget man wenno lawag, panakaabak wenno panagbalaygi, iti pakasaritaan mi akas tattaom, nagbali na maysa pudno alawag kada kami, ti pamati mi nga granranyag iti kasipngetan, pabaruem kada kami ti grasya ti Espiritum, amang tigtignay kada kami, nga agbalin na saksi ni Jesus nga anak mo,
iti maysa alubong nga dinadael ti kinaaming, kinaranggas, kinakillo, sakit ken panagsagaba. Pagkaykaysayan na kam kumay ti pamati akas anak mo. Tapno ipatieg ken ayaten mi ti tunggal maysa. Pabilgen na kam kumate Espiritu Santo. Tapno ikasabami ti naimbag adamag. Kadagiti kakabsat mi ti Asya ken iti amin apagilyan. Itdem kadakam ti maysa na dalus at tarigagay, at tumulong iti padami a tao. Tapno mamati daken Apo Jesucristo, ket may kairanod day ti ragsak ken biyag mo. Sapay kung matatarabayan ken idawdawatan na kami tinenggasatan nga ina. Tibitwen ti baro apan nakay kasaba ti ebanghelyo. Iti panangiburay mi ti pamati ti pada a tao. Sapay kung tinatibker nga ayat ken panangdebosyon ken kuana. Kas ay ayaten mi unay nga ina. Tubayan na kami kas pudpudno a saksi ni Jesus iti amin a tao. Kankanayo na siya sagana may baon. Ken si dadaan nga agtulnog ti sadinuman apang ibaunan ni Jesus kada kami. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Isuwa makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo. May sa Diyos iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Mangibaon ka Apo. Tinasisingpet ngagserbi ti iglesia. Kararag to Hobelio Parokya 250. O Diyos nga mami, daydayawen ken pagyamanan da ka iti panagtengteng ti duagasot ti Parokya Immaculada Concepcion. Iti panakailagip ti napalabas sa nagdalya satan mi akas parokya. Idawdawatan mi dagiti nagkauna misyonero ken dagiti kapuunan mi anang yallawat. Tinakristiyanwa na pamati ditoy ilimi a Santa Cruz. Tinartarabay ken pinabaro na kami iti panaripatong. Tapno agsantak ti pamati ditoy nga ili nga itan nakabuangayan ti tallo a parokya. O Apo mi Jesucristo nga Apo idi ita ken iti agnanayon. Agyaman kami iti panakaisalakan ngem paay mo kada kami. Babaen kadagiti sakramentum agtultuloy ti biag ti parokyami. Patauden ti agtultuloy a pamati inanama ken ayat kadagiti pamilya. Intandudumi kumati biag ket patanuren ken baybayan mi dagiti agtutubo nga agdama ken masakbayan ti parokyami. O Espiritu Santo, anang salinong ken Apo Santa Maria Immaculada. Pabilgen dagiti sisa ti parokyami, tapno agbiag ti panakipaset, panakiranod ken panagmisyon. O Maria nga inami, San Jose nga agaywan kada kami, ibabaet yutoy parokyami, tapno agbalin aladawan ti pagarian ti Dios. Amin dagitoy dawaten mi itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Mangibaon ka Apo. Iti nasisingpet ngagserbi ti iglesia. Kararag agpaay iti panakay kanawa iti COVID-19. Orasyo imparata agpaay iti panakay kanawa manipot iti 2019 novel coronavirus. O Diyos nga amami, agkamang kami ken ka gapu iti nakaro pakasapulan mi. Dawaten mi iti panangikanawam kada kami. Iti sakit at 2019 novel coronavirus. Apuon ken gaputin ang katayan ti adu ken nang ikulbo iti adupay at tao. Agdawat kami ti grasyam, agpaay kadagiti tattao, anakay paay kaman ti panakaadal na. Noanya ang sakit daytoy, noanya ti nagtaudan na. Ken ano kasano maati pa ti panagwaras na. Tarabayem ti panagsukisok dagiti eksperto ti medisina, tapno taripatwenda anasayaat. Ken sidudungo dagiti masakit, kastamet ti gobyerno wenno pribadong ahensya, anas ken namang birok iti agas ken solusyon ti pandemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagabay ti daytoy a sakit, tapno agsublin ti sigud a salon atda. Pabaron na kami ti grasyam, tapno agserbi kami agpaay ti pagimbagan ti amin, ken tapno tumulong kami kadagiti agkasapulan. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Maria tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasi na kami. San Rafael ang Arkanghel. Ikakaasi na kami. San Roque. Ikakaasi na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikakaasi na kami. San Pedro Calunsod. Ikakaasi na kami.
Kararag ni Santo Papa Francisco ken Apo Santa Maria iti tiyempo ti pandemya coronavirus. O Maria, silaw ka ti dalan mi, maysa ka senyal ti panakaisalakan ken namnama. Intaleg ni ti bagbagi mi ken ka salun at dagiti masakit, ta iti sa kaanan ti krus, nakikaysa ka kadagiti sa ken tuo kasi nagaba ni Jesus, ket nagtalinaed ka na tibker iti pammatim. Sika asalakan dagiti tattao ti Roma, among dagiti pakasapulan mi, ket si inanama kami nga ipaay mo dagitoy, tapno kas ijay ka na ti Galilea. Agsubli kami nga agrambak ken agragsak, kalpasan daytoy a tiyempo ti panakasuot. Inati na Diyosan nga ayat, tulungan na kami kadiya sumurot iti pagayatan ti Ama. Ken mangtungpal iti baga ni Apo Jesus, anangakem kadagiti sa gabaen mi, ken nang baklay kadagiti ladingit mi. Tapno iturong na kami babayan iti krus, iti ragsak ti panagungar na. Amen. Kumamang kami ken ka ti panalaknib mo, una santuan ngay nati Diyos, di mo kadpaayan dagiti karkararag mi, da kami nga adda iti nakarwa pakasuotan, ngem ikanawa na kami kitdi ti amin na pagpegadan, o nagloryahan kaneng gasata na Birhen. Kararag sa pasap. Ni Maria tinati ni Jesus, idawdawatan na tayo amin, idawdawatan tayo amin nga ina, kumararag tayo. Tuy anak mo paglulo, tasarana iti ited mo. Tinulungan ni Jose ni Apo Santa Maria, anang padakkel ken Jesus, idawdawatan tayo amin nga Ama, kumararag tayo iti Apo. Tuy anak mo pa. Dahwakin ken Ana, tinaganak ni Apo Santa Maria, isudat ti apong ni Apo Jesus, kumararag tayo iti Apo. Tinungpal ni Maria ti pagayatan ti Apo, dawaten tayo a maaramid tayo met ti kasta a pagayatan ti Dios, kumararag tayo iti Apo. Naipasngay ni Jesus iti aldaw ti Paskwa, dawaten tayo a maisaganaan tayo a nasaya at sakbay adumteng ti Paskwa, kumararag tayo iti Apo. Ibusan tayo ti panagdaydayaw tayo babaen ti kararag nga insuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Tumteng kumati pagariam, matungpal kumati nagam mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakang kaldaw ito, iti kanen mi, iti patinayon ni aldaw. Pakawanan din utang mi, kasmet pamakawan mi. Ti utang karagiti mautang kadakami. Di na kami met baybayan manu, isurisus, sarakan na kagat dakas. Ited mo kadakwada, tinainlangitan na tinapay. Nadakin ko nga na ti amin,